Khochung khat na hin mipa khat thangkam mi ana um in, amapa hi thangkam lunglut tah le thangkam thanom tah mi chu ana hi in ahi. Hiti chun amapan jong niseh a thang ana kam jin, ama hin thang akam jongle anaitom a akam ji pon. Ahithei chan a gamgil gammang sunga ana kam jin, nikho ana pedoh jin, thang ana ve jin ahi. Hiti chun athangkamna mun ho agamlhat jiji in, ama jong jingkah a pat akipat doh le nisa khothim lhah jou lang le khosunga ahung kinungle jin ahi. Hiti chun phat le nikho achal bang hin, amapan jong nidanga athangkam ho chu ve dingin gampi gammang sung joulhang chu ana jon tou tan ahi. Hiti chun amapan jong kipah tah le ni ni tabang thang avet lou jin, aman jong athang ho asa a-oh ding chu kinem pumin, lamtou lamsuh chu ahin jot tan ahi. Hiti chun amapan jong gampi gammang sung la aphah jouvin, athangkamna mun lang chu ajon suh in ahile, hiche ni chun thangkamna mun aphah phah a chun thang ho chu aven ahile, athang jouse ana pel suh kei in, ahinla thang ho a chun sa kiti khatcha ana oh tapon ahi. Hichun amapan jong iti ahile thang jouse la apel suh kei in, khat jingcha a beh sa hi oh louva, sa hi kikhai lou ahi dem tin, lungdong tah a chun thangkam ho chu ave lel in ahile, amapa jong ni thum jouva kinem tah a sapu dinga ache a, athangkamna a sa a-oh lou phat in, lunglha pum a chun phat chomkhat akigel in ahile, amapan jong thang jouse apel suh kei a, sa kiti a-oh lou phat na chun lunghang tah a chun athangpo ho le athang ho chu ahin sut lhan, aman jong athang mun chu ahin khel tan ahi. Hiti chun amapan jong thang mun ahin khel jouvin, athang ho chu ave lel in ahile, athang ho chu alung alhai lheh jengin, molning lang tua thang ahin kam jeh chun, amapan jong lunglhai tah a athang ho ahin ven, nilhah langa chun khosung langa ahung kinungle tan ahi. Hiti chun ajing nikho ahin amapan jong thang chu vet ding atin ahile, thang chu nikhat beh kinungsun hen lang, ajing le kakive le ichena tha jong um tante tin, alunga agel puma kinem tah a chun amapan jong hiche ni chu ama jong thang ve dingin ache tapon, amapan jong ajing nikho ahung lhun ni ahin, thang ve dinga chun jougam gammang sung lang chu ana le jon tan ahi. Hiti chun gampi gammang sung la aphah jouvin, amapan jong athang mun lang chu ale joh suh in ahile, athang ho chun sa kiti ana oh mong mong pon, ama jong iti thang mun akhel a, sa kiti a-oh lou mong mong phat in, aman jong thang mun hi khel khel da tang kati tin, thang mun chu ahin le dalhah kit in, khosung langa ahung kile tan ahi. Hiti chun in ahung lhun jou hin, aji le achaten apan sa ahin puh ding chu kinem tah a ana vailhun jeh un, ahinla apa athohna ahung kile ji chu aji le achate chun ana puna lheh jing jeh un. Jan a chun ajinun jong ajipa jah a chun, niseh a nathangkam, nathangvet, naphat la naphatchompi pon, sa la napo ji pon, dalhan lang tohthei dangdang tong jo tan, tin ana vailhah tan ahile, ajipan jong, ahipoi, sa hi idei bang banga aphat jeh a kivangpha a, sa hi kipu ji lou ahin, nikhat le kahin puh thotho ding ahi tin, tahsanna neitah a chun ajinu alhamon tan ahile, ajinun jong sei ding helouva chun amaho jong jan chu akicholdo tauvin ahi. Hitichun, niseh le upa pan jong thang mun lang ana jon jin, thang ana ve jin ahile, sa kiti apu momo ji pon. Athang ana pel jongle sa ana o jou ji pon ahi. Nikhat hi ama jong niseh a ache a, athona ahung kile jing kei phat in, jingkah khat hi ama jong thang ve dinga avaikon doh ding konin, achate lah a aneopen pa chun, He pa, keiman nanung hin jui ing katin, thang ve a hin jui leng, sa ipoh lhon ding ahi, tin apa koma chun asei tan ahile, apa chun achapa thusei chu atahsan mong mong pon, achapa chu anuisat tan ahi. Hichun achapa koma, Boi, nang len jong nalen naipon, gampi gammang sung lah a chat dingin themkhat nahung letdom phat le kanung hin jui nante, tin. Hichun achapan jong, He pa, tuni seh seh neipuiyin, sa ipoh teitei lhon ding ahin, ipoh lhon louva ahile, nidang le neipui da tan, tin apa koma chun asei tan ahile, apan jong achapa thusei chu agelin ahile, nommo asan. Chomkhatpi ageldoh jouva chun, achapa koma chun, Chuti ahi ahile boi, nabon kikhel inlang, eini jong matah in che hitin hung kile vah hite, tin apa chun tahsanna neilou puma chun achapa chu ahin kipuiyin, Joulhang lang chu ahin jon lhon tan ahile, hiche ni a chun lamto lamsah ho chu achapa chu lamjot ahat lheh in, apa koma chun, He pa, kahat na em, tin achapa chun adong chen ahile, apan jong, Henge boi, kagel sangin hat jong nahat in, nachat jong nachat gange, tin amani pa chan jong lamto lamsah ahin jot lhon a, phabep pi ahin jotdoh lhon jouva hin, chol jong achol lhon valin, apan jong, Boi, thinglim noi khat na kicholdo hite, tin amani jong thinglim noi khat chunga akicholdo lhonin ahile, achapa chun, He pa, thu khat kaseipeh ding ham, tin apa chu adong tan ahile, apan jong, Henge boi, kakoma seiyin, atin. Hichun achapan jong, He pa, jan ka imut lhah jouse le kajan manga keite bep bep khat toh kakimuto lhon jin. Ama chun, Bai, napa khu jui jui le chun, sa len tah tah jong napoh lhon ding, sa jong niseh a nahin poh lhon ji ding ahi, tin kajan mang seh a eiseipeh jin ahile, ken jong nang nungjui ding kati jin, ahinla nang nanop lou ding chu kahet jeh a kana sei ji lou ahin. Tun, sa kiti napoh ji lou phat na, nanung hi kahin jui ahi, he pa, tia asei chun, apa chun achapa thusei chu atahsan mong mong pon. Amani jong alel le achol lhon ahung kidoh phat in, apa chun, Khai e boi, kipan kit ta hite, tin lamto lamsuh chu ahin jot pan kit lhon tan ahi. Hiti chun, amani pa cha jong nilhah lang kim ahin, thangmun lah a chu ahung lhung lhon tan ahile, apan jong thangmun lah aphah ding kon a chun, thang amasapen chu ahin ve lhon in ahile, thang amasapen chu pel jong ana kipel pon. Hichun achapan jong, Aban ve kit hite he pa, atin, amanin jong thang abana pa chu ahin ve kit lhon in ahile, thang abana pa chu kipelsan ana um in, ahinla sa kiti ana oh jou tapon ahi. Hichun achapan asei kit in, He pa, thang aban ve kit ta hite, tin aban chu ahin ve lhon in ahile, thang athum channa aphah phah lhon a chun, thang chu ana kipel in, thang po a chun sakhi aletna le jing khat ana oh tan ahi. Hichun apa jong atha anom val in, achapa chu akol doh thun, amani pa chan jong sakhi aletna le jing thanga ana oh chu alham pha lhon in, kipah tah a chun sa chu ahin lepoh lhon in, khosung lang ahin jon lhon tan ahi. Hitichun amani pacha jong khojin lhah jouva hin khosung agalhung lhonin ahile, hichun upapa ajinun jong ajipa le achapan sa alet na let jeng ahinpoh chu aven ahile, atha anom valin, a insa a inlhang akhosung mipite asamkhomin, akhosung mipite akoukhom jou chun, a insa a inlhang ho le khosung mipite chun hiche sakhi alet na let jeng ajipan apoh chu aboipi un, amahon jong sa aboipi chai phat un, nupinu le upapan jong a insa a inlhang ho chu sa ahin khomin, hitichun kipah tah chun ahin nekhom tauvin ahi. Niseh ahin achapa jong apa koma chun, Hepa, kei jong neipui le chun sa ipoh kit ding ahi, tin apa koma ahin seitan ahile, apan jong achapa apui nikho a sa alet na let jeng apoh chu agelin ahile, achapa thusei ahin tahsan in, aman jong achapa chu ahin pui kit in ahile, sakhi alet na let jeng khat mama ahin po kit lhonin, hitichun niseh a achapa chu thang akamna mun langa apui jin ahile, achapa apui nikho teng sa ahin po teitei lhon jin, sa lentah tah, sakhi, sasan, sagol, chule sa dangdang jong niseh a ahin po le lhon jin ahile, khosung mipiten apa le ama chu ana kipahpi lheh un, ana kisunpi lheh un. Hitichun sa chu ana ha neh lheh jeng tauvin ahi. Hijeh chun amaho jong niseh a sa aneh jing phat un, sa apoh jing phat un, khosung mipite a kon neh ding kivat louvin hinkho ahin mang un. Hitichun phat le nikho achal bang ahin, niseh a amanin jong thang kamna mun lang ana jon ji lhonin ahile, athona ahung kile lhon ji pon. Sa khat penpen in langa ahin le poh lhon jin ahi. Hitichun phat le nikho achal bang ahin, nikhat hi amani pacha jong thang ve dinga gammang sung lang ana jon lhonin ahile, hiche ni chu kidang tah in mei hi ana kai jen jon in, amani pachan jong thang mun alhun lhon ahin, thang ho chu abanban a ahin ve lhonin ahile, thang ho a chun sa kiti ana um mong tapon. Hiche ni a sa a-oh lou phat in amani jong lunglha tah a chun khosung langa ahung kile kit lhonin, lamkah a chun apan jong, Boi, najan manga hung kilang ji nagolpa chu hung kilang ji lou hitam, tin ana dong tan ahile, achapan jong, Henge hepa, sa ipoh ni a pat in hiche kajan manga kamu jipa chu tuchan in ahung kilang kit tapoi, tia ana sei phat in, apa chu alung alha dehduh jengin, hitichun niseh a aman jong achapa chu abanban a ahin puipui kit tan ahile, itih pat cheh a apui vangin, gam a athang kam lhon na in sa kiti apu momo lhon tapon. Nikhat hi amani jong thang avet lhon a ahung kile lang lhon ahin, kining louva go ahung ju lhan. Amani pachan jong kicholna ding le ngahna ding mun neilouvin, chunga kona go hung ju lha chu ahin thoh lhonin, khosung lang ahin jol lhonin ahile, in alhun jou lhon ahin, achapa chu ahung dammo tan. Hitichun upapan jong achapa adammo phat in, achapa chu ahin jin in, hitichun phat cheh a achapa ahin boipin, ahinla thang kama kivah mi ahi jeh chun, thang avet lou theilou ahi jing phat in, achapa chu adalhan, gammang sung ana jon jin, thang chu ana ve jin ahile, thang a chun sa kiti apu momo thei tapon. Amapa jong lhasetah puma chun in langa athona ahung kile jing tan ahile, a insa a inlhang hon nidanga sa ahin poh ji phat le, neh ding don ding apeh uva, chule in chenna dinga thil le lo ana peh ho jong Ani ni chun ahin lahpeh le un, sa kiti apoh lou phat un, amaho chu ahung genthei cheh cheh un, ahinlah achapa chu atahsa adamdoh thei mong tapon. Hitichun angai banga chun amapan jong thang chu ahin be jing kit in, ahinlah thanga sa kiti apoh thei lou phat in, khosung mipite seiset le khosung mipite musit vetset chu ahung chang lo tan ahi. Nikhat hi ama jong kingaise tah le lhase tah a chun, Zogam lhang lang chu ana jon in, thangmun lang chu ana jon tup in, thangmun alhun lhun a chun thang chu aben ahile, nidanga ana vet ngai banga chun thang jouse ana pel soh kei in, ahinlah thang ho a chun sa kiti ana oh tapon ahi. Hichun amapa jong alung anan, athang kama sa kiti apoh jing talou phat in, lhase tah a chun thingphung khat chunga akingai lhan, ama jong alel toh achol toh in langa jong kinungle nom lou a chun, nisa alhum lhah jou ahin, thingleh chunga akingai lhahna a kon amit aseng lhan, akichol don ahile, amit asen lhah jou chomkhat jou ahin, akingai lhahna a kona ahung imu lhan, amang a chun gammang sunga athang kam munna a ana um in, amapan jong agal lang avet lele pet laitah in, tehse khat hin tinggol khat ahin kiphun, ama lang ahin jon phei in ahile, upa pan jong lungdong tah in tehsepi chu aven. Thingleh a akingai lhahna a kon tehsepi nu ahung lhun lhun a chun tehsepi nun jong, "Khai e, khai e, nangpa, ipi jeh a lungkham a hilai muna hi um nahi ham? Ipi ngaito nahi ham?" tin adong tan ahile, upa pan jong, "Kapi, kapi, kei hi thangkam mi kahin, kathang mun jouse a sa kiti kapo momo tapoi," tin adonbut tan ahile, hiche tehsepi chun, "Khai e, khai e, nangpa, thu khat naseipeh inge, hiche thu hi seipeh leng nabol ngap cha dem?" tin adong tan ahile, upa pan jong, "Kapi, kapi, ipi thu momo hitam?" tin alei dong kit in, tehsepin jong, "Hiche kom muna sa napoh nom a, sa len tahtah nathanga a-oh ding nadei em?" tin adong tan ahile, upa pan jong, "Kapi, kapi, kadei mama jinge, keima sa le nga a khosunga kivah maimai mi kahi," tia adonbut phat a chun, tehsepin jong, "Nangpa, chuti ahi a ahile, thu khat naseipeh inge, Ben, masanga nachapa toh hilai muna niseh a thangkam a thang be a nahung lhun phat le, sa napoh ji ho avel a napoh kit nom a ahile, hiche kom muna hin tun nachapa khu atahsa dammo ahin, hiche tahsa adammo khun ahung damdoh nung jongle sa kiti napoh thei lhon lou ding ahitan. Tun alampi khat aume, hiche a nakipehdoh nom em?" tin adong tan ahile, upa pan jong, "Kapi, kapi, keima kipedoh tange," tin adonbut in ahile, tehsepin jong, "Chuti a nakilhandoh ahile, Ven, hiche nachapa khu nangin nakhut tah a that in lang, nacha thisan khu gobong thei sung khat na henglut in lang, hiche thisan jouse chu gammang chunga hin le choi in lang, nathang mun jouse a nacha thisan chu nu le chun, niseh a nangin sa napoh jing ding ahin, nidang banga hung phakit ding, chule khosung mipite seiminthang nahi ding. Hiche thil hi koima nahetsah lou ding. Nabol phat ding tengle naji le nacha a imut lhah nung le, nacha chu nangman nahin that ding, athi chu nahin choi le a, gammang chunga nathang muna nasun lhah phat le, thil jouse hung phan tin, niseh a sa napoh jing ngai banga nahin poh ding ahitai. Hiche chu nangma kigel lhah ahitai," tin tehsepi nu jong anung langa akile hi in, ahung kipatna lang ale jon tan ahile, upa jong, thing chunga akingailhahna a pat ahung kingkhang in ahile, amapan jong ajan manga tehsepinu hung kilanga athusei chu agel in ahile, achapa chu a-it lheh in, ahinla phatseh a sa apoh thei lou ding le khosung mipite musit achan ding chu agel in, chule aji le achate khosung mipiten ahin vetchetna ahin musit ding chu agel thei lou phat in, amapan jong nilhum kei chun akigel in ahile, tehsepinu thusei chu bol dinga lung ahin gel lhan, nisa alhum lhah jouvin khosung langa ahung kile tan ahi. Hitichun upapa jong lunglha tah a chun in ahung lhun jouvin, in chunga ummo le tomo in aum thei tapon, amapa jong achapa hinkho pedoh dinga akigel lhah phat in, jan chu ama jong kicholdo dingin lupna mun lang chu ajon phei in, imu lha thei louvin, aji le achate a imu lhah ding angah in, jan sot nunga chun chunga lha ahung suhdoh jouvin, amapan jong aji le achate a imu lhah nungin, acha lah a aneopen pa chu adammo a alupna chunga konin, achapa chu ahin pomdoh in, polanga ahin puidoh in, amapan jong gammang sung langa achapa chu ahin pom phei tan ahi. Hitichun gampi gammang sung lah aphah jouvin, amapan jong vapi khat ahin phah phat a chun, vapi chun akingan, achunga anao apoh chu akup lhan, amapan jong achapa chu songpeh chung khat a alupsah in, chomkhat chu akigel in ahile, achapa akhut tah a atha ding chu agel thei mong mong pon, ahinla khonung ding nopsahna ding deinan achapa chu akhutna chemcha achoi chun, achapa lol chu ahin at in, acha chu athat paipai tan ahi. Hichun upapan jong achapa thisan chu ajan manga tehsepinun asei banga chun, gobonga athisan chu ahin doh in, gobonga athisan adimsetna ahin vatlutsah jou phat in, amapan jong achapa tahsa chu vadunga tui ahin lhohsah in, ama jong jingkho abah masangin khosung langa ahung kile tan ahi. Hitichun jingkho avah jou ahin, upapa ajinu le achaten jong acha lah a aneopen pa chu ahin hol tauvin ahile, iti ahol vang uva chun insung hoa amu mong mong tapon, achapa dammo alupna jalkhun a pat thoudoh theilou chu ahol mo tauvin ahile, amaho jong alung u adong lheh jeng un, upapa ajinun jong achapa angai val cheh in, aka toh athun, achapa chu akou kou tan ahi. Hitichun khosung mipiten jong upapa le ajinu, achapa alah a aneopen pa, iti khosunga ahin hol vang un, khosung avel lah le gammang sung lah a chun achapa chu ale nung mu mong mong tapon, khosung mipiten jong phat cheh a ahin hol uva amu lou phat un, athi hidingin ginmona chu ahin nei tauvin ahi. Ahinla upapa ajinu hin acha lah a pasal changkhat cheh a anei aneopen pa, hitia amana athi paipai chu agel le atahsan mong mong thei pon, achapa ngaina in hinkho ahin mang tan ahi. Hitichun upapan jong guhthim a ajinun achapa angaidan chu uvin apon lheh jengin, ahinla khonunga nopsahna ding adeinan, amapan jong achapa thisan gobonga akoi chu amapan jong aji le khosung mipite ahechah tapon. Nikhat hi ama jong thangveh dinga akigodoh in, gampi gammang sung joulhang chu ana jon tan ahi. Hitichun joulhang akaldoh jou hin, nidang toh bang louvin gammang sung lah a chu mei ajing dehduh in, amapan jong thang akamna mun lang chu ajon phei in, thang mun aphah phah a chun akongkah a gobonga achapa thisan ahin poh chu aladoh in, thang mun ho a chun abanbana achapa thisan gobonga achoi chu ahin hongdoh in, thisan chu thang ho chu ahin vat khum sah in, abanban a chun thang jouse ahin vat khum sah chu phat in, amapa jong hung kile ding ati laitah in, khui ahung kilhin, khui nung chun thingna louna ho chu amup lele in, amapa jong khosung langa ahung kile tan ahi. Hitichun phat le nikho achal bang ahin, upa pan jong tehsepi nun hapta khat phat ateppeh ni alhin jou ahin, aman jong athang kamna lang jou lhang chu ana jon tan ahi. Hitichun thang akamna mun lah chu alhun jouvin, gamsung lah chu aven ahile, amasa a ache a, mei ana kai dehduh a, mei ana jing dehduh chu, mei ho chu ana kiholdoh tan. Gammang sung chu adap jen jun in, amapan jong thang mun ho chu abanban a ahin ven ahile, thang ho a chun sa khat che a ana oh tan ahile, amapan jong sa ho chu in langa achang a, ahin poh le theilou ahi phat in, sa ho chu avel, atha anom in, alung alhai lheh jing in ahi. Hitichun amapan jong sa ho sese in langa ahin poh le theilou ding phat in, thang akamna a pat in lampi langa ahung kinungle in, ama jong lamlen ahin phah phah a chun, lamlen a chun jou gam a akal jouse ahung kinungle ding chu anga in, amapan jong khothim lhah ding kon ahin, mi phabep pi gamleng ho ahung kinungle phat un, thang mun a sa apoh dan chu ahetsah in ahile, amahon jong apehpeh na thang mun lang ajon phei un, thang a sa oh ho chu ave un ahile, alung u adong lheh jing in ahi. Ajeh chu thang a sa oh jouse chu ganhing ajat chom che ahin, chule sa alet thei dan jong alung adong lheh jing un ahi. Amahon jong kipah tah in thang a sa ho chu ahin pule un, khosung langa ahung kile un, khosung alhun jouvin, upa pan jong khosung mipite sese akou khom in, sa ahin poh ho chu khosung mipiten aboipi un, kipah tah a chun sa chu ane khom tauvin ahi. Ahinla, nidanga akipana bangin akipana chu ajat kim pon. Phat cheh a akihei lelen langa acha toh, nidanga sa ana poh ho aboipi lai chu agel in, alungmit a achapa mel bou chu akilang tan ahi. Hitichun khosung mipite sesen jong sa ho ahung kihop chai uva, a in lang cheh a akinungle jou jan sot nung ahin, chunga lha ahung soh chu, lha chu thisan ahung soh in, khosung mipite mi khat khat chun chunga lha thisan asoh chu ave un ahile, kidang asah un, khosung mipite chu akikou khom un, amahon jong chunga lha thisan asoh chu ave un, adatmo lheh jing un ahi. Alangkhat a jingkho ahung vah lhah jou hin, khosunga insung khat, achate lah a aneo pen pasalpa ahin holmo un, amahon jong chapangpa chu ahin hol un ahile, khosung pam a thingleh chunga athisa a, alol ana kiat chu ahin mu phat un, amaho jong alungdon u toh akichat u toh ahile, chapangpa athat dinga agel un ahinla, chapangpa athat dinga ima ageldoh thei pouvin, amahon jong chapangpa tahsa chu nilhah langa chun ahin vuidoh tauvin ahi. Hitichun phat le nikho achal bang ahin, upapa chun thang akamna a pat sa ahin poh a, khosunga ahin pohlut phat le sa khat ahin poh a ahile, jan teng lha ahung soh a, lha thisan asoh jou a, jingkho ahung vah lhah phat teng, upapa in sa khat ahin poh a ahile, khosunga chapang insung lah a aneo pen pasal khat chu athi jin. Hitichun upapan niseh a, upapan sa ni ahin pohlut le, jingkho ahung vah teng, chapang ni athisan khosung pam a ahin mudoh jeh un, upapan sa khat ahin pohlutna ahile, jingkho ahung vah teng chapang khat aholmo jeh un. Hitichun niseh ahin upapan sa ahin pohlut jat jat chu jingkho avah phat le chapang athisan amudoh jeh un ahi. Chapang ho athi dan chu alol akihat jeh in, akam akikai tel dehduh jin, atahsa chungin thisan pulou banga chun atahsa chung ho chu adang dehduh jeh in ahi. Hitichun phat le nikho achal banga hin nikhat hi upapa jong thang ve dingin joulhang ana jon in ahile, ama jong hiche ni a chun sakhi anou kai khat hi ahin poh in, in langa ahung kile got laitah in, anung langa patna chun nidanga achapa asoh a pat, "Hepa," tia akikou gin chu anung langa kona ahin jan. Aman jong apetpetna chun anung langa akile hei in, anung langa athang mun chu aven ahile, athang mun lah a chun achapa la amu chom pon, aman jong achapa amu lou phat in, lungdong tah le kicha tah a chun ama langa ale kihei kit in, sa chu ahin po kit in ahile, asapoh chu agih cheh agih cheh in, ama phan jong asapoh agih cheh agih cheh phat in, atungtuna pat asapoh chu alai lhan ahile, sapoh a ana poh chu songtum ana soh tan ahi. Hichun upapa jong akichat toh ahile, asapoh songtum ale sohna a pat in khosung langa thijam a ahung jam tan ahi. Hitichun hiche nilhah chun ama jong kicha tah le achapa asoh ajah chu agel in, jan chu akicholdo tan ahile, ajan mang ahin achapa toh thang mun a chun thang hi ana kam lhon in ahile, aman jong athang kamna a thingbong ahin ngaichat phat in, achapa koma athum tan ahile, achapan jong thing chu ahin lepeh momo tapon, ama jong achapa umna langa akile hei in, achapa chu aven ahile, achapa aumna kom laitah a atouva, alol gen dehduh a, akam ho kikai tel dehduh a, ama lang ahin vet chu achapa chun mihem tahsa mel himhim apu tapon. Hichun ama jong akichat toh ahile, thang akamna a kona jamdoh ding ati laitah ahin, achapa chun, "Hepa, hoiya jam kon nahi ham? Hiche koma pat jamdoh thei pon," ati tin. Hichun apa jong akichat toh ahile, achapa chun ahin houpi kit in, "Hepa, kei jong nang bang banga kahing nom nalai e," tin achapa chun akhut chu atu in ahile, upapa chu apumpi a achah lhan. Iti ajam got vang a chun ajam but momo tapon, achapa chun, "Hepa, nang jong kahung pui vah diu ahitai," tia asei jou chun achapa chu a-o tel dehduh a anui tan ahile, ama jong akichat val jeh in athanei jouse a akitom tom tan ahile, apen toh akithom toh athu phat a chun a imutna a kon ahung kingkhang paipai in, a imutna a kona ahung khahdoh a chun apeng paipai in ahile, aji le acha chu alung adong un, apa chu ave un ahile, apa kichat mel putah a a-ul chem in avat khum chu amu phat un, amahon jong, "Ipi nati u ham?" tia apau adoh phat na chun, apau vin jong ajan manga athilmu chu aji le acha seipeh ding anom lheh in, ahinla acha aman atha ahi jeh in, aji le acha koma seilouvin a-imang tan ahi. Hitichun phat le nikho achal bangin, ajan mangsea achapa ahung kilang jin, achapa chun, "Nang jong kahung pui vah ding ahitai," tia asei ji chu, upapa jong jan ahi teng imut ding chu akicha jin, achapa mel amu ngam lou jeh in, phatsea ahah khovah jin ahinla, achapa asoh chu ahah khovah jongle aumna a pat aja jin ahinla, aji le achaten vang ajahpeh ji pouvin ahi. Alangkhat a ama jong jan imu louva aum um phat in, atahsa agop tutul in, a inkoman chu agenthei lheh jing tan ahi. Hitichun, jingkho avah lhah seh le, khosunga chapang athei jing kei phat in, khosung mipite jong akihoulim un, ipi lomlom isuhkhel u ahitadem? Hitia ichate u jing nisoh potep ma ban neicha a ahung thi dan hi khosung in ipi isuhkhel uva bolkhel inei u hitadem? Tin mipi chu akihoulim un, aki-u achah un, abang chu jingkho ahung vah lhah a koicha thi ding ham ti chu khosung mipite kichatna pen chu ahung hitan ahi. Hitichun upapa jong atahsa agop tultul a, phat cheh a jan imu theilou le achapa amitlha a amu a, achapa asu ajah jing kei phat in, upapan jong, hitia hi hinkho kaman man a ahile kathi lo teitei ding ahitai tin, amapan jong thi ding akichat jeh in khut chung ve, chule doithem mi khat koma agache in, amapan jong doithempu koma chun, Doithempu, doithempu, kakhut jung hi neivetpeh tan, kamasanga itobang hinkho katoh ding ham? Tun kahinkho man hi kagenthei val in, katahsa jong agop tultul in, thi ding kanom hih beh e. Doithempu, kahinkho neihuhdoh peh in, tin atao tan ahile, doithempun jong upapa khut jung chu akhut khat langa asem beh in, adoithu chu ahin sam tan ahile, adoithu asap jouva hin upapa koma chun, Khaiye, khaiye nangpa, tunin nabolkhel lheh jeng tai. Nachapa adam laiya thangveh a nache lhon phat le sa napoh jeh em? Tin adong tan ahile, upapan jong, Henge, henge, doithempu, kei kachanga kache phat le sa kiti himhim kapo jou ji pon, kachapa hin nikhat kahin jui ding ahi tin, hiche ni ahin jui a pat in sa kana popo jingin, ahinla ama atahsa adammo a pat in sa kiti himhim kana po ji tapoi, tia asei chun doithempun jong, Khaiye, khaiye nangpa, nachapa apen ding kona jougam a meihol a nache chu nageldoh em? Ven, hiche ni navaikhun doh ni a jougam nalhun a chun, huhoi kai dehduh a nangin jong me ding nahin hol jouva, in langa nahung kinungle ding kona pahcha namu chu nageldoh em? Hiche pahcha chu pahcha maimai ahipon, gamsunga lengho akidouna lama hiche pahcha chu amaho dinga hinna le ahinnau ahatnau akibenau ahin, hiche pahcha nangin nadeival jeh a nahin kilou a, in langa nahin kichoi chu in nalhun jouva, najinu navop laitah a hiche pahcha chu napeh a ahile, najinun hiche pahcha nam chu ana a, ana jou phat a, apahcha chu a-oi chunga akoi a ahile, hiche pahcha thilbol theina le ahatna chun anu oi sunga um nachapa chun vang hi ahin don a, hiche thaneina, ahatna le achena jouse a abol theina jouse, hiche gamthilha hon angaichat u le adeichat jeh uva, namanga hung kilanga gamsung thilha ten agalmite akidoupi phat u le galjona aneina diuva, hiche nachapa thisan chu angaichat u ahin, nachapa thisan seh hilouvin tun khosunga chapang ho thisan jong alela agam ahitai. Khosunga chapang athi jouse jong nachapa thisan a kithoi nahi tah jeh in, khosunga chapang ho thisan jong hiche gamneite khun ahin ngaichat u ahitai. Ven, tua nathangkamna mun khu gamneite chenna ahi jeh a, gamneiten nacha thisan a nakithoi jou a pat sa nahin peh u chu nangin kipah tah a khosunga nahin lepoh ji phat le khosunga chapang ho ale thei ji ahin, tun agamneiten nakhonung ahin chat uva, khosunga hi khanse ahitan, hiche a kona nangin khosung navengtup theina ding hi nangma nahinkho nakipeh doh angaitai. Chuti ahilouva ahile nangma jong nathi thotho ding, khosunga chapang jouse jong ale thi soh kei ding ahi. Hijeh chun nangma hinkho nakipeh doh angaitai tin, hiche doithempu khutjung ve thempu chun upapa aseipeh phat a chun upapa jong chomkhat pi chu akigel in ahile, min phat ding deina le khonung le nopsahna ding deina jal a acha hinkho ana pehdoh chu akisih lheh in aman jong, tun kachan ding a lom chang ding hita jongleng, khosunga chapang ho beh kavengtup ding ahi tin aman jong ahinkho kipehdoh ding chu ahin gel lha tan ahi. Achapa thilbol theina aman hetpeh louva achapa hinkho ana lah dan le achapa thisan a akithoi chu agel in, phat chesa akou nom lheh jingin ahi. Hitichun upapa jong lhase tah le kisih pumpum in in langa ahung kinungle in, ama jong in alhun jou ahin, jan sot nunga chun aji le acha koma aman nopsahna ding le minthanna ding deina jal a acha thisan a akithoi dan le ama athi lou le khosunga chapang jouse athi chai suh ding thil umdan jouse ahetsah nungin, aman jong ajinu koma chun, keiman kabol khel lheh jing tai, nei ngaidam in tin, in a pat a chun athang kamna lang a chu kam gammang sung lang chu ana jon tan ahi. Hitichun ajinu le achaten jong apan hinkho aman dan ho le thil umdan chu agel un, achapa suhkhelna neilouva apan ahinkho ana lah a chu apana lheh in, achapa ngaina le aji ngainan amoh kal lhah tan ahi. Hitichun phat le nikho achal bang ahin, upapan gammang sung ana jotna pat in khosunga chapang athi koima aum tapon, chule aji le acha le khosung mipiten upapa tahsa chu avel a ana nungmu tapouvin ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.